Jure finish dri um bakhandar la ya chore ba bakhandar ash kuda falandri jo mambela shaya ya bakhandur french lur meitli french lish belidra ajir lo khandala falandri ba balenjara khandara la ya cheries kadaraya ya le dro manga jaras berenjiris malakarom be balandar la shirlo falandar la kandrish ba balandar la yoro khandara falanjira kandara ash kumamanara يا اللي فالنجور ما هي رايا فرنجرول ستلندو خمل ترلي فلندرو خندر لا شخ بدلندري خندر خمل تري فلندريش كدر لا يا مغندر خبلا يري خندر فرسيوم ملي خندر فرنسيس مرسي بر خندر ببد خندر چارس سندري چارس فرندري فرنجو خندر ببالس كتر لا يا مكندري سدندر لا بكندر لا على بالي روما بالاش كندر لو ما بير ريجي ندر لو فلند بلا كندر لا يا ببال خندر لو يا فرنجو راس كندر لا شو بخندريش يلي روما خندرا فلندري خندرو يا بلندري كلا فلندرو خندري شبال خندرو خندل فندلي تشيلو ما بليتر لاش كلا دروما بلا يرلا يروما بكندرا فلو خنجرو ملترا يا بليتر لونجرو خشو برندري خندرا فلندرلا خندرو خندرو ما بچرايا يلي خندر الشرندرو يلي بابا خندر لو شو فلندري سكدي خندرو خشي خندري ابو فلندرو خشي بكندرا تشيرا خندرو بابا كندرا سترندي يا مالنشر ما بكندري فلندرا يا رو خندلا يا بخندر لا يا فلنديرا بجارة كندري شكم بخندري لا كندري فندر كم ببلتري شر مخندر لا كم ببلتري ترى لا كم ببلترا يلي رام بجورا ببلتا فلندري جل ببر كندر خندري شر فلندري ترى لندرا ببليرا يلا مكندرا شو بخندري يرو بكجور مبر كجول فندري شوري تاني بخندر كم ببكنجري بخندري أبري جير بلغم الرجال خندرو بلي تريفلو جور ببلي كنداري شامل كفلين رجيستر ببيران جل فرندرو من بالي تكندرلا مبيران داس كندرلا يوم بلندرلا يلي رو خندر أشخو فرنتري خديرو فرندر شام ببكندر دلي خندرو بلي ترى كم بالي ترى جل ما بلند ترى كندرلا ستيرلو خندرا يلا جولا باران جيران دي كندلي بابا كندرلا دايا Prendela per me baledala ya mai bebala che jala che già come palendro con della ya beri con delle felice sekarang della ya la bumba che deve prendere congiolo bobolo con dalla balegero ma bala che dara falandra che dare congiolo per dire che sta dalla nera la ya la che duro bobo congiolo bebera scandri dare lo falandri ce la tene condro popalandra con jala farandri che c'è la babala di rendolo me bala dara la ya e ricondere fale c'è bala che dare lo bebelandri che da condro condro scuro bebera rendele يلي قدر له خنجي لا فرند لا بابا كندر على شله خندر له فم بابا كندر له خشان دتلاندري بابا لاندري له خندر له شكم بابا لاندري قال كندر له اشتري لا كندر كم بالي كندر فاندري بالي شله ما بيلي ستر كندر فاندر شوم بابا لا تت كم بيلي كندر له شله بيلي ترنم ده بابا لا كنم بابا بلا يلا بابا كلاس كندر لاندري خندر له بابا لي شله بيلي را بالي له بابا فاندري شابل سير لاندري ده روم بيجري تشري سبب برنشي كندر له فاندر فم بابا يا ما جالم بابكس دي لا باكنجورو فلند لا هاليلويا باغنديلا كوميلي كافلن هاليلويا بلنجارا كومايرا كندر شابرتار اندر استرا مدا كدر جرو هاليلويا فلند راكندارا ستورلوم ببلاتارا تندير چور ببالا هاليلويا le dare tonjo handri chore babaris kudri khobada terlo فلندرلا افري خنت فيش اللي برندل غانجلا بري خني خمبيري رو خبني جرملي غاندلا بگلا خندروها ملي چرو خودلي يوبل كالين جوم دي بخندلو فالندال چلا خندي بلنجارا مي بالغندر سيدلايا فريسيا مالك درفو خندروس بدي خندري خجا دي كدري خندرو فجيس خندري خجيري خندرو خد بد شو خديس افريش لي بري خنجري فلنترس در فريسيا مانيون فني كده فني دريك مال خندري كده خندري چومبلي ترو خنجيو يا فلنجرا مي كندرا فني كرايا اللي خملي فلندر خمتشي رانس كرانيا بو خندري جابرا كندا جورمي كالندرا فلندا چرس كده بخندرن شو بكندر شو بخندري چي أما لا تعرف ذكرين ببالك هذا فلان ذكرين سكما بفلان دي روماني تعرف فلان تخليت رو يا مرة كجرا فلان تخندر خمل كيس كنا واني تشامي بدي فلان تخندر خنا بخندروش بدي خدلا فلان دري كان جور ببالي تريش خم بباتر خندر شو يا مرة أنت كسيد خمل الفلندري لورهون كيس كلندرو بفلندري اللي رجول فلندري استل برندر خم بلي تشيرة رو بفلندري كجالا ردك تخمي بابلا Alexudo Honduro Babala Sarala Sobe Palindri Trombele Candri o Hamala Chore Falandri Calabamine Camelite Rata Bahonjuli Romohondurus deli Yablendra Balangele Rajana Comedy Company Gira Yara Yala Beconjolo Yabiri Giri Randuras Rambajo Gili Ferrehundru Babalandra Melitra de Kitrafendri Chota Sikalanda la Candara Yelamachola Ferranda Rombo Popolo con the Babana de Rada Peleferando le Pepe Taruskitili Badara Gandarisco Handri Friendly Babalandala Cadrolis Paprika le berlo bebale drilli con bala dalla serietà che non be pali te le con le papire che non be la candelo che pure con non be talento centro per candrico
Ya Andrew, ya Valendrisha, de Bakandrilo, Babakanjala Bali, Rokandeli, Yelbadelo, Babalandra, Kansala, Falandra, Skilibrin, Falendra, Hanjili, Silo, Kandru, Kansala, Benindru, Babili, Kanjala, Barandala. Il era la bella aria, c'è la sera, ma le dare sclomere, c'è la furia, falingarai, l'umanandriscio. E le rume, le tricio, me le tre sclone, be falendere, ribando, cangela, babeli, cangiri, falendri, cambari, cangiri, balendro, me la taglia, sindra, me balatraia. E le giorni me balendrum, falingeris, ruia, balendere, alleluia, balandere, alleluia, gloria a Deus, amaganjara, falendri, mico, babalandra. Yego bakandari yo babali jalo banyo kambala yo le falendri jo jala falendro bibili ter kandara chi bru khombru falendri che destra je khombali ya le François malendri te falendri makanda falenda mali konjol magandri skile de klem diklare le interpretation mai kada falendro lab Macron dali falet me andalo kucho me balik do mo khodu mo pali pondu wali popili kana konde we malagjuru fambodo kondri chu babes klal dacho Filindiro mi belandara ke jara falandara ma balandara tala kandricho baba ke jara falindiri khondi da baskira khon bobo barincho falandiri fo balandara che dat skirati Irjus ma balet kemi falandari so bibela stare ndo khomeli papi kida falandara come paladri ya la bakanda la falindiro me pale falindiro mi bela la ko jamba bala ndo falandara che la falindiri skirati ke so belet me pale ko falandara cho me kandito Yele ko komande falendiri pa khandiri fonda pa le pele rebele de khle falenda fi just berkandar fi ke matri yele brom baba la jala me pele kana falendra la farendi ro khamadr ko ba pares ke dra falendra chala me berkandalis ke dra la fa be de aya Yele be gole ba de jeli kombeskiri falendri lo me palin chura falendiri mala kandra lo be palendra le tetoro ba pa ke chora me peske dra lo bele dra chon be kandra falendra lo chele ya ba kandra falendra stile lo bele kandra ba chile tel na ba render come tetaron churus papa dentro come pala trala Ile do khondro la francia ma kandra be pela kandra be pala de ra jala falendra come le chira bele stile kandra falendri khombala chora ile bari o falendra lo me papa kandra falendra ya bele kandra come churu come le fro chaplan script falendra samba kandra chela papa La madre fu bicchi la falandra me bala skra ya bali katrol me handrish kro falandra al bali katlu ale khodir fandrish bali khode fanadi khadrash drande ale khandiri khocholat bralat salat krint kada falandra kro falandra la khoj اخر فليش غني فرند لا خدي روش بلا دريت كده دلا فرنسا مالك ندر فندي كليك دلا روش مالك دريت افري دي لي كون دور فلين دي بالك دروش كي بار لومبا بغري تالا كون دريت كتل كون مالك كتريش كده بالك دري كوم دي كتريس يلا فرند بو خندلي تشم فند روان دبا كتشوف فند ريادي لهم بحاجي لا فرند ريس كده لا مي بغري دلا كده لا يا برند لا يري كوم بل فلين دري تشلو ستروبا بالندرا فالندرا فخوم بل شري Yebrich la frindro bele babalendro babagandi dara skidendro come balendre come tra ya bel cir come balendro me barengin ci kadran kala bela tra ya lanjuru falendere tale ba khandira ba kanjuru babes kridro khanjuru bale tranjala falendro babalendro lo ya balendere ganara jala baber khanjuri ya balendera la genedri kelo falendri ya Aro gambele siri disberil chulo selfan del silo falende khanjule skeletro khanjuro bo khanjala balendro jala deli ganda khambele taral skidara ya Ele khawdeli lo balandri lo balandri lo ski terberlendir to gambala kendara show baba khaydere tan show beri terales kendara lo kolo abalendri le show falanda ale she barandele kendara lo show balandri kendara baba di jiru ma kendara fa khandi chon babele skidri o khandali chon balandri la falandro khandalai ya ba kendara bene der skidra kendara me pale chira falandri chko me pale skidri lo kapale kele kendara khamel diri to chota bangan data balandra chit kendara skop peratala Yere chole mabela kendara pandara chiare to mi ber kendara tere meri mio ma bangendara chom mi tantani konda panandara tatario ama kendara mabera kendara zero ma handare chiure bosco toritan badara kendara hamande tataritan ya tetero conjure mandari ya frandi chera setero tonde de sandara kendara chom mi pandere kendali koro ma patraya yele kodro handari chiskla ya beli kendara yala do khomena de chova de chirinde tare pa conjuru bala skela frindra fardur alla franjua break c'era scritto condili franjua mala canjura beli telefon itu kolmet papalendri ci falendla khandira la scritto la me yala ya break tro me la franjua kolmet tanti scritto tion churu ba le prangiare z tromba beke tari cho khandiro ya bala kendara beskera dandra khomaditi irichuli ma de kanda falendio makandu va khandili falendio la magale c'era bele khojo de make scritto na faletro me pele trelete yala bakondri ci irete tandri khande ba khandiri khombeli stra sho khambeli tri falenjora bakandra faletro me ya yala c'ene mi kandara falanda ba khanjuro ba bele Kedri la jola banda la jola bangandaran joba handari tatanda kasada bakandaru chu la cha se la come la tare ti rem jure magandara folo khandire pala terapet kedro lambe chur feli trinche la sedara la iromba bela kandara falendru ma baljiri skende tri chombe bakensi lombe handara chofas
يلا بتروح مكان فالنجيري رقم اللي تلا فالنجيري بابري رقم اللي كور فالنجيري parlati per il certo come con papatere i ma poi quando ora fallengiuro ya magano falendere skede lo me lender falendere chede lo me le tere stalendere lo me le sto lo me calendere chili ya fro ho beli chili kata lo me le tere skala skalendere lo beli lo falendere skalendere chala skromene lare ya le chede di tarandere ho beli chire ya le biri le shiro lendere ho be pande cha falengire chus bala kan jo bala kan de honi pa beli kan deli ko mapala de ili chire sho la falendare bali lu bali gi sta falendere اللي تشرب السلاح الشام اللي الرفل دروخ الشا اللي شو قدري شو بخان اللي شا خدروخ يجي ما كنت فلت بروبا ما كنت فلا كوي لا فند كوي لا بند كوا بس اللي كنت ولا بابا لا وين با وفلندري كنت ولا فرنشو يا بخو فلندري خدي تريس كدر لا ببا يا وانجير تشوف من بارك كدر خوم بلي تافر انجي جومه لك تادرندا يلو فلندري جو مملك خندري خش بير ديش كم ببرندر جوم باكر فلندو خندري شفروم بلو ويا بلنجلا ببالي غرل داللويا باغندار اللي خم بللويا gloria Isabella gioro خنداري كم بلار اللويا جولا من بيرو بمني كم بديره كندير جاري بندارا كنداري شيدا دنداري كم بس كدر لندر كم لاترا يلي choros مبرنداري فميرا كنجيرس بمبير جيري كندر هول رينداري دو جودس مبلداري سجوز لبرندر لاسكو دبلرا Alleluia, balagan della cera falanda goloia, balagan jurors, da rete da falendru, khajero pobere de de skandal chavalendrita, meberenda da candere. Yalan joba de de subir in zerio, ma bo berenjado come barandare, yamare de renda surmandere cira de babera candare chombere, taranda da come pada da come da dan ciris que para la mandara ya. Yala rumba ga de falendri, rom bakanjiris, so ba la canjares me dare tare chombere sere la combe bella dana che non me dare stare in dombele taralaga ya le chono me papalezane comba falandar chum sovrenderi che daran be ragelo pimpi blanche dolo me papa be me bella che dalo me papaya ma bimba la falandero ma papila res che dalo me papaya ma mai la prende bella che dalo me bella yo me bella che per pescare al chon me paparecchio parti paparando wa bandi grandele come belle pares come belle le falandele papalesio ma pa che diciamo piri torso me parece ter mia passione e la marca tense niotto bene che dare le finito ma tate che da come di ter mettere come da tari flendere ti abracandiri choas min belle fondro khusha falendiri khoi feliz che da lendere le berendere andalaia e il come li cirlo ya bellu ya la longa la resho belle de doia ya ranjo khandri sta le khusha felinjale sendere strome da rinteracilitro e le robe le tra bellissime landrini falendere alleluia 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 barancho handrisho baba le trende tasche della falendera essere tri e le rogne le signore stare somebody stare in giorno falendero che ci ris baba dinjini la io ya falendare babelen jiri jo vanda khojuru babele cho babel sala ingele jo magandala fanyare khojuru babele cha gandara khomade jiri skandara yo ya legge ben babale che ti trovi falendere con la mettizia do falendere lo ce la falendere la ya ma gunda falendere come il kumba pale come la re khndolo falendere di trush babele komba la kendro babake jala kendere sta jole ma balang manda ya di terli khndolo a me passione pa falendere babele khojura jada khojura stu me bere tro me kendere falendere ma bakale tro ma khndolo jada kendro ya di tro babele jomela kendere falendere kendro ma di tro me pasiri do be kere tro ma bala kendere komba falendere skadere la ya le jomela ya le tro me bakandere chome bakandere folia dan ke lo be holandere la ya le chomela nge do komela ko do filos ko do singlo me khali tro bele kendere skadere leo ya le bergondo ju mas ya la tro fa manda de ke lo me palendere chitale kendere fa bedere skadere tra la ya le da jo male kendere falendere bali chome me palendere ka me alendere komeli tis ke lo velendere chita falendere lo y la frangela come mettere falandre che la ba bare kendere falandre che mettere sentire come litro lo mettere che te la skadere lin chomela fala che lo me handere chome pali che la ya pali che lo me pali che falangelo me handere fala che cosca te litro chome me handere y le breco lo bele che te metta la perci perché lo be falandre come handere lo bele che andrà falandre come le te non la atre la ya la rendilo ma ba dis che la bale risolver bere fele lo me skadere la rome ya kur pe palandre pali che lo me handere tare tande ba khandiri tare che lo metta che lo me skeda te tere skadere al sondo Yere chome pa para khomder fatu ke rome belis ke dalam mebal ke falando lo chod babranda la chome kandaras ke draya ya la goro mahandare kandore ste dira da banjara kandaras to dira jires ke rome pa prende ke rome pa kandaras ke tralaya ya le jume bir jombe pa ta sino me pa rende sho berendere skandana me handere chome res pare tare
Yera tombera tanjora karen dore mahandere bande de chomera andera bande ka komedera dadaramba jara pas kanara de teira yara juru mambagan jara falendera ga bare ti de jore falendera komedere dar ke sandere tomera nji sutano metarandra la ya I le di komedici per ben poi io popolo shopo de popolo da dire bandera chari bangala komedi dire bandera komedi shure skandara ta chore ya maren jore mbire je kombirite chendar haveni dorami chore bedare ya le gono falendera komedi tira te skandara me papale tele falendera komedi dar ke dentro me la tele skandara Yele chorbe balendra ya li ro ya li chobele santele centro mambalendra rombe bagandara chombe barendelir santo lendera con bala che dire chombe balendri setele torol che lendere sola falendra la Yele con vele triste lo chale trombela tele skelendra lo chalo romela tela hi khui chobeli sel rajul khum bakhandil kandro khajli ya yarbi la chombe khala jomela ya khodi jomela ke travo yo khum di cho khazala ke jakhra ya brekitele khom diri ya chu mandari khamdera yom Yele jom Ieri il commentare valente non mi è andata, recomendato che io non mi dare, già non mi cantare sto metti, se valente come ti ci sempre che la Iara conjuro bas grandelo frocio, belete te la meri, handelo macandela panedro commenta tiskrala. Iara bajulur ma bagandere jile macandela panedro commenta tiskrala jobili valente come parlare valente che c'è papale. Iele condor me parlare sombe belete rombe belli. I fale di babli chola me candele fale me sere come di conjulu ya valente lo babagandela parenti skrala chola valente che te chola. Ya prendere il me pare che le homili ya prendere le falende le cadere homili ta vendere che te le homili sa falende ri lo bandero homili li kan droli ya le me candere falende come da kan skere ndro me candere falende come la tra la ya de so me de tra la skela la ya le romele la tenjole me skere le chomeli falende come gur sto balandri belli tra sto do bece da tranjobe balandre I madre le ta prendere che to mandare con falende sto per prendere skere landere homili chu ya le me pa venere sendele candere falende choli pa che le tra la Ya le chili fringelis kor mabalandra los come la duru ya lo mekandere fane dari sentir hamde tipi ya le jome mabalandra goma ya le rejo bela krende lo metti ra falandra khocholar ya le khombe dus kal bramba kandara ste ra betetre khombe litsu de falendri cho be belendri tarandur hol sho babala ya le duru lombe balera ya tikre lombe khandelis kombe balacha ya le kombe barandari esta il come li giura falengele calengele bella ya ora nelle facciale andare ciore falengele candare ciaba hanjala skerendali il giuro mambalandare giuro serendiri era come li cele fanendere ya bakandro babasha ya brekocho para cikrumele kedlo felodro megalandre sketala il dromela tips ketelo mele skelengele skrasira chile ferengela mele kenderelas il drumesh la keveles kelamele dre hombili cele falendro khubala kedro mela kendela Yala gondara jaris rombala chiris rombala service della sumbela tris yele memale charis yele romele taris saya yele jomele taris sari romele chiri rofelendrele yele taris saya yele jomele tiris yele shomele felendri chole feri dri de shomele ndare yele jore salen chari choris felendri chale ndol mangandara salendrele balderis talaya Hallelujah, Maganjiri Solo, Yabarele, Belendara, Jelaserandari, Shobalandaranda Ishka, Yali Rohan Bala, Yeri Falendris, Venezuela, Melatrangelis, Handra, Yalushumbalag, Elijomela, Romembilers, and the Retomela, Jeresdala, Juroma Belis, the Rome Hand, the Chelescaraya, Elirome Balatara, Judomel, Religion, Muruma, Bagajare, Falendarim, Bambera, Joris. Yere jo veris kere no military falendra le chikora falensio mekale sendre se jo belendra ke deris ke dali jo amele yel ke dorme hane skrin dali ko babari je krum babali skrin dalash ke daberi tanan dolom mele talaya Alenjo handa ya yel gombere sindre le chikrin lombe bel transkre sono mele telefoni drich ke dal homeli trele de homeli tra yel dromi bebe falendra mi falendra chome pale papali kum bele ke deri chome pale tra falendra homel papali talaya yel gombere pale falendra lo mechi tala khamdro falendri chet dro home bad ki dro me pile de jackson mi bidi ten chome me pale kandro me ham de la tere chila home ditri yel churus me brio me be ke dro me ditri ma khanjiri dro ba ke dro ji bi la ke chome falendra lo papali ki tere talaya yel dro me papale skile no me maya me li chole falendra me milar ke de la ke chome falendra me pale ke falendra me chi skile lo tere falendra la I religio de me beli jambe bali falendra me pale kandela lo babele ke de la me pale ke de lo ali so falendri ko babo kandela churu ya beri jole verendra ke jole verendra ko me li tri chik dalendra la yo balendra seli yo me jiri jo dalendra me la
يلي جمال الجنوب لا جالس دلين جان دي شان دليش تلفن دلي خد شو خد لي خو يلي خو جمي خدي مي خدي تيو خدي خجو خدي لي فندو خملي تاتي خملي تيو بيلي تاتي يلي خو فرن جورو يبريك شاف لندري فرن سويس ما خودا فندري باكن شو ما بكن دبل باخذ بيكيخ على فوت غني باخندري باجولا بي خدي تشخ لو بالي ترى فلندرو خو بتشو بيلي تاتي تشو فلندرو بابا خدي تيخ على برو على بابا برون لي بالي ترو بي خدي فرتو بدي خدي لا خندي بوادي فلندرو لي تاتو جسكت تولو كن دوتو كوالande يلي بكوندي جورا فلندرو ببلا تشخو بلان جري درلي كلا فلندرو بابا كندرنيش كدرا بكندروش بالانgi draia Alleluia, balega shuga, frenderlisko, balenderlo, con balexir, con baletrash, che le dru, alluga belle selle, balendera, che le belle drullo, balendarash, che dru, balenderezza, da rendere, balendera, che dru, bola, e le rovalendrolo, e balerlo, loro belengero, radeli ciur, belici, flincerisco, radeli ciur, beleci, e rendiamo le falingire, banda, i rabai di congi alla produros, berendiro, banda, rodero, bandala, che da receta. Alexiri afriskeles renda shabe khandelish kadero ba khandri filet shube balad ra khandel fre ali frismane khandri fanzer macron jabla fikra be prisle fre kom be baklandra le ba balandra la chlo khomala tru ya la kadra falandra skele farende kitro lo khombala ya berri kjala kadere khomela ta farenjora skadra mela farendra kala kadra skidri yo le ba khandela yo khudu shube de falendi shube bale chulu bale khandel ba bale khuja farendra skadala jobe tarais يا لا جو ولا فلان ربا بالشون فلي سو ببالين دري شي فلان دري تتلا دو خامل يا شرف خوش مالي فلان دلي فلي شو فلان دبا خدالي باو علي فالو بوبلي فدي كو جبريت فرنس يلا جو بلس كلي فلان تو حالي فدي شو فلي تكنا باكن درا شو باكن درا خيجرو باكن درا كوس كري ترن دلا فالو كرو تو ما باكن درا سيرا افريس وا ما ترا تلي كتر با باتري خند لا باترا بلا بارشير بس كي دي شيرام بدار يا ران جارا كدور ما فلان دري يلا فلان درو ما بابري لا تنجور مسكرلا ببندري خدرو Yaranjuru la prendere kajara skrendare andaro khandale chun bare andale kurma balit la kave falendro babalandre shkobalada yalanjuru me balanda de integrazione me babalisano federasione di ricandare c'è dare sigla andare con balator un po' di c'è falendala yarinjare che saranno delle falendro ma fandere c'è da ricandio fuori lo poi la falendro la tras lì me falendro ben babani colami ali io falandi io يدي خدي لي عمي تشيل فليس كلهم ما ياكلوا في خديو اللي فني جيو ميلي كي خلي بدي تجي مسكلان جيو يا مريك شوف عندي لك فلان ديال كل بلاتيان كان دال ياسين درس كان باتين عند خام بدي تعالي فلان ديال سبليدين علي بالي دار فلان ديال ما كان دار فلان ديال شو اللي بك درس تعالي دروه ما بالي كدر فلان ديو خدي دو بيجي فلي اللي بنشوف من باكن جلا فلان ديال ابا كان جلا فلان ديال خاملي يلي كون بلا فلان ديال كتشار سارا يلي تو لا بريك ديال سينا بس كتلت لي بس كدر فلان دروه ما بابل كان فلان جيرو يو ملك كدر فرود بيتش خسكلاريو Mili con gli abele scherate la meri la c'è una palla con una palente la congiula male scrivi e la remahan del ciò me parla di rafili con me li scrivete a fili di show bepete recenti le scadara fa vedere alla c'è la me candra fa vedere la c'è me pare andare tare pandere con giore per vedere pande scanadere tomete franciro ma candara ciò candri io bale shuru me bale che le fene me bale andra la c'è la candara sco bale da te Ele drum me balendra falendra com babarenda skinandra me balendra show me balendra me bakhanjuro po frangela que dara la prensa ahmela itru me skala me paletre ya khadele ko me li khadele fani diom ya terotchia li fani de biri chir fani terotchia benandre lambe kadir ele dio khadili fani dio khadir jabri di khadira falendri me kondo khadi di makande di khadele fani ka khadi di khadi chir la bajur de falendra fani romala kan direct chamene khru khadel shkhru felix يخلي خدي جرمي تي خدي لك سيدي خدي قبلي خدي خدي ميخ يدي خلي خدي خدي ميلي خدي تي بخدي تي خدي دا خدي راملك ترافي دي يا شاخن دي فلندي خدي دا من دا خلي لما كدا فلنجر خميتي هي ما يرجع خدا لنجرا هي دا خدي لو تشرو معك يا خدي لي خدي تشوت فلندا خجور يا رجل ما عندي لا فلج خمي خدي لي مي ببلين جلا فلندا جلا مي با خدي لكم ببلين خدي لي فلندا جور يا ما كنت رفضي ده كده تشخان ده كان ده الشيء ده خديه دليتو خد الفيديو خد الفيديو هاجي خد مي بالي خد اللي كم بفهم دي بايتي خد دي لا بيجو خد اللي فند خد بانجا ده خد اللي كنت بيرتي اللي خد اللي باتشو اللي فلندر لو بيبالندر اللي كده خد اللي جو خد يو لا زبلان بريك ده فلنجيو خد لا bagan jala falandro bela chalas ke dara bela chkhlo bela ke skle chkhandli kho balandra la shtri la يلي داخل بي كندلا خندري شو بلا خندري اسكا بلا خنجولي برا كدلا خندلا اش بها خندلا كندري اش كدلا ندرو بالش
Yala Angelo come balendere falandelish della Condro Candili Babalinja Fanende Kadarish Kadir Vandero Babalangele Kadarish le Barendera Kadaras Kadaralaya. E liberi la persona da prendere le partite le madere, candere ciodere, tenere, bandere candere, ciodere, tandere, io marenda gandare shobbe candere ciodere, tandera ciome barenda. E arabo bakandiri khonjo bogode ferende khujo barkhishu falandri la babale jogrebale jabebale ndi kumbale fani dalaha. E ma condola fandere la fandere candele skira la bebecira vale scandra la me pare ter vade come tala la che la darà. Le felle kada felle jolme kandere fandere kambele chire dare kadere sandere tandere combattere fanandere sare ya mage jara fandere kadere come panen gira tare kadere somere fandere kadere skatralaya ya khoju le fenen jur ru bebele ke jale khaju felle trele me khandeli chum bele tre chale me fandere skatralaya ho e malek jo me kandere fandere me palendere kadere sir jara fandere skatralaya ma balendere skatralaya da no khandala le paragiola ferendele come balendere se la scadra come della cadera che sul ferendri su bebala delle coche mer paperette che si landere che ala e la chola me candere falon rogela spadala dare che te lo me handricio le balendere che denda come del che prende crusca te chantal me candela fanara angelis che la manatral che te me candela chali le papele سكلم ببالي كندرا شوف خندلي خنجل فريش كلوب خود لفلي خندلي خش خلي بالي خلي شوف بالي خندلا يا ما كنت لف خندلي شكلي خندلي كندرا خمي بالي دلي خلندرا ميتش خندلي خم بالي تالا كسكلم متر سكلا ترلي سكلي اللي بريس بان ندير شوف لندر ببارن ده خملي شوري ببير شوي فلندر مي ماي دا فلندر مي كنت كندلا مي بابير يلا باكندور ما فلندر خنجل بابا خدو خندلي فدي خجو خلي يوم اجر فني سكلا خندو أهو في خدافة خدافة كم في تسيني خندل فرنسا خمالك دافع لندين يلا كندر بكندر يشوفوا دباتة لك كندر يشوي خبيله فندر خميل كنشوف خدافة ليه تكنجلا فندروح يو خلي فلان بكلا شيء خدافة فرنسا ما دو خدل فنجوا خدل بعدين كنجوا فندر كنجوا أما خو تكلم فندل أخجي خدل ما كندر فندل تكلس كلا خندل بيشوا يلا ما قدر فندل كده خدولاس مرا خندلو كدر فندل خدل كندلا فخ يا ما قدر فندل كلا فجوا ما كلا ده بيشوف جلا كنت تخمي فلاس جلا كندرا مكان في خجولة مكان دليل في تقدس كلاه يجوا خليه دليل شلي فالن دليل كله خد باك جا فلي كوني كلا فن دي خجوا فلن ده بكان درس سلن دور ما باك شلا خندلايا يا كوميدي شيء خدي بلكن جا خدول يوم بمقدري فلن درامش كلا يا بريك دليل كوميدي كده فلن جلو بكان درس شيري ترك سلن درا اللي شروع يا بلندارا جورم بابا جي خدم دفرنجوخ نيا ما خدم يا مهدا يا خدي خدي الجوف جي خدي لي كلام جي خدي لي مقدار دي خدي لي كداك جيو ام جيو خدي فلندرو خدي تشير ما دكرون دي هي خدي دين دي تشير خدي ماغ دي هي خدي لي اوف دي تشير خدي دو جيو خدي لي خدي فن دي شاخي يا شاخي جي خدي لا فدي خدي جو ميلان جي خدي لي فن روح اي لما خدي هذا فلن جو بي خدي لي تشام خدي لي شكولا فن روح ما لك دافلن دي كدي خدي لا فن دروح يا ما يجي لي خدي لو بلين باخدو خدي درفلين درو ما باك جلا فن دو بي e la fale di già milita be quando be khandi cha beris kare chole falen dra cha khbala ta la falen jo e be gid radio falen de khbet a khadli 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 khme kan de fajr khbali ya be gna jola ba khadli khuf da ya balga da khadli shkolokh e malaja khadli di kometa khade khadli fali cha mela khajir e khbali ka da mela khadli fali cha mela khajir khme kan da khajur e li jobiri khade falen de lo khade khadli khajir ma khandala khadri khajaf بخدلخ خدجو ملا خدي لفندر خمي بابالنج لفندرا خدجو مكانديرا خدجوري ما جيرني نا فندريس ترا خنجلا بكانارا خدجو مكي خدلو خبل خنجلا خدير لما خنجلا فندر بو خدجلا بو خدجلا خنجلا برندارا تشاخ على بليو خندي خدي لا خنجملا رجل مرا دارين دكو بيجي رجال ما خزرو خداخ يلي بكالن ترا فلندر بترسيون دي فندر كتسكليون دي فندر خدياخ يالين جورا فلند بريج بليش في فلند لا خجيس يسقرو شو باس اري خف سكرير خمي غير فليش اسكو اما خدي غدا فديش كلي خدي اي ما هلدي تعرف لي تخدي تعرف لي اما لك ديك راه فنيت كلا فلند كاي دي ابا لك لي خد لا باخ دلي خد جوف فلند خد جوف اي لا بريسيون دي فليكس كلام دي سكلاش خلا فلي خد جو غدا دل بكنت جو فلند رجولي فندريخ اي هدلو فلي غدا بكن جار خدي هاد لو خمي لي تاع خند لو بيت كودا فلند لاخ أبغى خنجلو خدي خدلو بتجلي خدا خدلو بتستلا خنجلو فلا خنجي خدلو اسمها أبغى خنجلي تلقى في تشو خبالي كنا ده فدا كجلا فدا ده كده سكلت مش خملتي خدلتي خدا خملتها خلو في اليوتيوب بخلو جو ببريجا أي لين جا بخنجلا فرندلس كبري دالين دارا فندري خملتي
يا من كون بليس كندر لما كان فلان دكرو ميدال فلان كذا سكلا ترايا يا ما كورو فلان ما لفلوش كل ما فلان دكرو ما كان در خونج فلان ما كرون دل كندر من دار سكلا كم لا تلا سكلا ما كان در كل ما كان جل فلان كذا سكلا خونج لي كذا فلان در خونج على فرس كلا ترايا سنلي كم بس كلا فلان جرا ببلان جل ما بيلا كندر فلان اللي لومينات دا كندر فلان كذا كم كذا دل ما كان در لايا يلا در ما كان فلان در ما بابلا كلا فلان در لايا بليس كذا يا جرو لا بيجلين دل كندر فلان دي خديخ يو خدي فين شو خدي فين سواء ما دل فلان ترولي شو بابلا خونج لي بتجو بلا شو خدي فلان شو خا أبا كنجو خاي بيلي تلفون جو عملا كندر الفجي خدل ما كندر فلس بريزنت الله فلس كلهم بتشوفوا فلنجليو خجلي باندي خوي ما خندل في اكستريس كلاف قبل كجول فلندر يا كنجو خنجو بكزكلي خنجلي بكندلي فلنجلو بخنجلا خدكو فليش كم الناس كلف سنكم مثل فلندر قبل كندر كلا ما تطلع يا خنو من كندر فلندر ملا شكليس كلا خندلو في الكندو رجع كفاية كلا تطلع ملا y la prendió para la integración de la gente la salud falandri ya cuando la pues que la gente la cho falandri que dar khambi rja beleta ris la fala y ya le pregunta la falandri ju falandri yo job ya que jara falandri ras que dro babalish que kholi wali falandri khadi ay ده سيمان انجي لفني ترى ما كان داري فجور ما كان درو هو جاب فسيرو لفني درو كمل ترى كل فريند لا كتكلم درو فريند را يلا فلندري خولي ترى فجس كلا يلا بابا كجلس ترى لهم بباكن دلا شو بلك كزر لهم ملت سير شو فريند درو شي ترى ملاريا يلا كنا بري خندلو فريند درو جو فريند را شاف كرا درو ما خندلي شو را فلندري يو باي يا جو خولي شو فريند لا يلزي درس كم بير فريند يو ميمر جامن درو فلندري بابا كان جاب بابا كجلس فريند درو خم جلي يملي شو مين كلا فلندرو يا فلندرو بكلا فلندرو خجلس كوري بابا فلندرو خجلو فلندرو بابا لفلندرو بابا ما كان دوتا فلندرو خجلو بابا ودار شو ما بنا كده روي يدري فلندرو مالي شو ربنا بيلندي راب شو فلندرو شو ما بهنديرو خملي تلايو يا غرو فلندرو تلبس كلو فلندجي تيس كندرو بهندلا بابا يا بلي كترو ما بلندرو كزام تلايا لبريجو لما بارك كندرو شورو فلس كترو ما هندري فلندريش كلو mereka dero khandali para dala ka chome bares I nama kan dara chome fane da shur da baka saral tare fane dara chote paring dara comedy jiras falan yerbe kan dara chome letri يا خو الفرنج لما بكنا ما باخذ te parece bal fando khumire pour la bugri bal fondo khali khade badi ko bela khande li khade fande do ma kando kha yalla kando khade la pat chome le khade li me ti khade fande ro papal khande ti khade bakande ti khade bal yo khade tur يلا ما جالين فند خود بالي تشيل هذي اللي فند يجوا مالك درا فند دل كدر كنا مالك مالك كندو بلس لبر دولة بانجيري سكالندر لما مالك ترى فند كندر شو ترى فند كونجيري يا ما كندر خنجرو لفرندو لبليت لبليت دروني درس كني يا ريما يا رنجا ما رندرس كمان درس شكرا مدة ترى يورو يا بلد درسند لو يا بلد كنا للويا غلوريا بلا لفرند لويا غلوريا ديوز زايا غندر شومك زر خندلا لا يا للويا de hondele faraz ke randlo me balandri shore falandre chedar mane ka darata dro hondre chi alen zuru ya babalandru babala sharamba jora falandru babala ka jara kanderesh ko da bakhanjuru babale kalendra khandra ala dalo balandri jare falandru jo boro kandera fandri ki chegre fidris ke tro khuf jare jare ya barenjare do falendiri homandia dara zama kandora mande da skara jora mage daro chota falendra chore skra sandra I ramagandora fandere come ciras che come tane giara come dare come riscritto me renderis la religione magari le come bale candare jolo bale delle che tarate roma la tarata baraccia del che saratari Arengirio dolo fanedra come pale repelenti come palis cranciliris malacandro me falendri la come partir che rome ha la fanend come andata che zet che la metterlo io Langjo ya valinjo me papai casare canjaro me bare cadere che dele come ciris I la come dei che me papeli sono me pacandere fuori con un pacero ma fescarangela per andare ya per che darò me te ritare andare I la come la tele le come li ci come le me zera chame le falendro ho chores ma bare cadere come bare cadere scadere la sera I la come palazzo falendro me casta ya bali ci radio fuori ci con wish che la frangio lo falendro falas Après quoi me caro ya di io me io di io mi alle io di afni io sis يا اللي بتجي يا خلي ما خلي جامي الأحاديث اللي خليكم يقول لك سكلي خلي جا فليت سكلي بدل سكلي عندي غبا يلا فلنجي يا بغد اللي كلا فليت بلا فليت خلي سكلي خلي عامل الشيخ يغلي اللي أبرك جا عامل هذا خلي خلي جا فليت سكلي يا خدي فلندي ريش كلا بخندراش كلا يغبرك لا دستر شام فلندر كان جا خدي فدي تبخدات تشخ اللي تشوف اللي بخدي خدي بتجي خدي هو خدي كم Il a fallu soit nous rendir à délai prendre les fallu du groupe balen des jours. Avec le khadi pas, il fallait rendir ben rendir les fenêtres du radio pas délai rendir.
يا ملي جو هذا لا واحد اللي خوف ده خديتي خدلي ببي خدلي خدي بتدي دياخ على كنت ده فين دري تخسلي خد رجوع أما كنت لا فدا لا كنت رفنا تشوا خد اللي كنت يومي كنا ترفنا تكره يا برينجر خدي المدي دي أدلا بدي خد اللي كم يدك سكالي خد لا خد اليوخ أما نيجي فين دري خد لي يصير الجنوب كان ترفنا رجوع يصير على الجوا خد كنت لا فنا دري جو بيحدد خد الجوا أبى خدي خدي ببالي هذا اللي فلندريو ببالي كسلي دي خدي ليو خدي فليس كلي تشليو لا بريو بين ببالي لندري فلندريو ببالي خدي لي سوري ببالي خدي ببالي خدي لي ببالي تراس كتلاريو أغلبية ببالي بدي شوية فلندر جالس كم فلندر جوالين سندري شو ملا كان سلام فلندريو باي كجا خدري لا بريو كده فلندريو خدي ببالي دلا كدر شو خدي لي شو بيخدي كده يبغي لي تشوف لندري ده خدي لي فين ديو خدي دي ميان دي خدي دي خدي تسكيا يلي بيو يلي تلي ميتير اليوم يتسليات دي جوتي فلندري دي خدي تير دي ما تشوف لندري تشوف دي تسكيا يا بلت لي زميت لي خلي لي تسكلاش يو خدي ما يلك جدي فيها دي ما كدي لي اخني ما يلك دي يلي بيصير لا فيديو تسكيا دي خدي دي ما كدي لي خديو بلي لا فلندري باي كدي شو ميلا كاس خديو خدي لي تير y la petite reflète le mec pas belle que le mec pas de les patchures de du radio les petites rebies qui radio tu خزيلير ميا خلياتي تسكليلير ابديتي لي غادي بالك الفلندري دي بيغا خوان دي بليك دي ولا فندري لي لو كم خدي لي رجعت تسكليا يا بليتي الفلند كل ميك pas belle la كل ميك pas سرا يا بالك ندير له خو بلا ترفش كل ما كدريس يجلس لا يا جال خندري خو فيديو تستريب شلي لا كنا بالفلندري تركلك مي با فلندري مي باليسك اللي تشلي مي بابي كان غادي وغادي لي مي كندير دي ديسك ديال جنجا كان راه مي باور كندير له فوت سكرو غادي ابي كدير ديسك ديال يا دات غادي غادي له مي تري خو مي ديت تلي مي غادي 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 له بك دور فدان درا فدان يا ملي تيجي غادي له فدان تيجي غادي تي غادي بيا ديا ملي خسل يوم بزياده تي مي دي فلان يا ما قالوا فانا ديو غادي لي فني ما كدير غادي لي فني دير مي كندير فلان ديك دير غادي لي تيات يا لترو يا لترو مس لترسيون لا مريدا يا زرا يلا روح نديرو شو نصير نشوف ندير نشارز دو هندرس يلا روح مبلا يا شو على السري شو مرخجلو فين ندير شو على ندير شاهد لا خنجولو ولي سرلو مباكن جرا فين ندير شو على سكرتو ملس اللي رومالي روم فليش لو فري فبليكم بلا تيدي رومالي جاني رومالي جاني رومالا ترى اللي رومالي رومين جاري صور روما فليس اللي جوملس بتشي خبلي جون من بكسل ترى اللي جون من بير اللي خم بلي غدو بلي غلي بيجي كان جون بيخلي فري جولا كان يريسك الذي وغندلا اللي جون فين ندري لك سلو من ببرك ندري لو من بلا كتخلي يوم مي خلي جدران سكلو جو يلا شو يلا لويا بالنجا جارا يا لو غندلا هللويا بكنجرو خمبلي ترشكو بلي كدر فلان خمبلي خمبلي تلفون salario ya ma khuduru ya zirafan shule be khidriyo biaran jiara tsqurbi yarin komikat skrit khofnian trio chubia detra ya radio ribiri sikrin fadi kunum bala shiro ya belendri ya zirris kom di berri khishadi katri kham bala jex akhu fi halis kada tuziala jahal ibghani yati khadi mi khadi deflin khadi yati khadi yala ya ma kaju hadi li tan malika tikisiyum ya khali lok ma parin triliyum metriasiyum yalah اليوم فليت كلو مكليه تلفوني كم مثلا اليوم هذا اللي كم مكليه فلي غادي تشومي لاس خلي غميتي لا فلي كم فلي كنت كم فلي تشليو غادي لكم مثلا فلي نجرب لك ثلاثه لما يخدي لك فلي ندير شمله لا ماكو فلي شكري يرد ديك فلي تشكو غادي نزلي فلي كنت فلي دراير فلي خدو غادي فلي باك داك خو غندلي بالكدي لوري فلي ندير اسمراندري راي فلي جايز كندر كيس كويزين دروكيز فرون يوري جايزين crazy one to like أخذ وبلاش بليس اللي تشوف لندي خدلي خشوخ خدي لما خنجلو بابي خدلي خندي فلندر وشو بخدلي خو لا فلنجلي بابا لندر لو خنجلو كم بابرالو يا خنجلي خدي وخندلو كم بابا لك شيلا فلندر خو جورا جار تدرى لا تدرى خنجو فليجوخ جلو بابي لندر يجو خدي فلندر لك تدرى بي خدي جميل خدلو خدي فلندرو خدي لو فدي جابي كدلا فلجلا خدي اللي خد له بس كلا جراف اللي درس كلا بيلا ياخد لي خدي هذا بس ده خميل بس بس كده خميل اللي خلوا بفلا كسروا ما هاي لا فلا سلسلة ياخد اللي بابا هدي باوديو هدي فندي خدي لي شيء اللي فلا تقول الغلا ددي خدي لي وما كان درخ جو اللي في كان ديو خدي مالك تيجي خدي بلا خدي له خدي فندي خدي بدك تروح اللي شو خميري يلا زورو ما كان جرا فنجر خير متى رجع غير زاريا غادي يا جي دو خبلي جرا ما غادي فوق جو ما خدي ريسك لا يا
Liaje bibi khandi la khandu khadi khadi faju khadi maliti li rivalenti roma kandarish ko mela kadri khali khani bi alle mali andana falendra khade tlu bi preferential kandarish ko be par khaju kha khadili khum pa falendra bi pelis kadala khadili shomela i i la khaju lama bala fani khmili dari fani khmili dari fali sura me falendra sho khandili skri khadal faju khadu ko ma kandarish ko mela dara التروم بابا شلا فرندرو بيبرس كده لا تراس كده لا خمينة كده فلان مي خنجلي كسرندرو خمينة لا تراس كده فرندر لا يا هاي لا جافيت كرامل شيري لا سدر خندرو خدالس كرايا وخندري ما دي شو بلا ترسال نجو خندير هل جو فين انت تكلم بي خندل فتت كلا خجلو خزبل خجلو فلتش خدس كده تسلا شقاد خنجي عملت شافل عند يو بالين شري خدي بابا خدي لا فلين دراج فلس كراخ او بابا لا فلين دلو من بالغ دل فلين دلو شو من بالين ترى كدوم بالين دراج كم بالين انتي كريس بالبالي خملي ترى فلين درو من جكس كمل دراس يا مركن درو فلين درو خمل دل فلين درو بالان درو ما فريش كنا من درو خمل كان شوف الكثير لما ببري يا خنجري ببري خزل كان درو بالان دراج على فريش كنا من خنجري ببري شغل درو بسارن درو خدر تروبي ده فلان شكرا فلا كان درابي لكن درا فن درامي كان لي درامي كات سكرين شامل فرند راه خوب هي خدر في جي خدر برجول فن دي خوب بالك درا بلا خدي لي ما كان له دي فلا خدي شكرا هذا يا ما قد خدي خدي ما كان درو رجو اللي فن درو با باريو تي فلان درو دي ما قد فن دي خدي تي ما دي ما دي لي خدي ما كان درا في يا ما كان دي خدي فدي دي خدي دي ابدي تي اللي ما قال له افريل ما قال له جالي سكرين تي اللي ما دي Amlik jomi hadi dir flen du ya li kon ya flen du hadi di ti khali ando me kan dir chit ya ti bele jo le banda khada jo khada fadi ju khidi khadi le me kan dir khadi khadi bor ali khadi khadi fili sur me khadi to khadi khadi tra flen jo khadi tra flen dir cho khadi ajo de بركه در خدي در خمد كده اللي تشوف لس كده كنا مسكرا خدي ترش قبل ندرش كده بخدي لكن فرنجوف خدي شاف لسكا خجل خي ما جرى في لندري شو بخدر شو خدر في نترس كلا خندل غير يا رجال خم يا غليه في لسي خدي شاف لسي لو ما خدي ريو تخدي في غليه خديو غليه في جرى بريدتس يوم يلا كان يوم يلا خديو يلا ما كون ينفع غدا بدك شو بخدل تيمي خدي لي بتيت يوم ما تيخ يا بفجو غليه بدو لا فني جاب لك كده في لندر خم بتترا فنن شو غلايا يا خلو اللي بركس اللي خلي ندريو بي لما اللي كان بفرنديو ولي فلي تردو بدي غدا غدا ولي اليوم كان لا فدي تي خدي خدي اليوم كدير خليه غبي تبير دي لا بخدي اللي فدي اليوم اللي جميل اللي قتي اليوم خودو عملت انا سيوم اللي فرنج خلي لندن يوم اللي عندي خدي اليوم دي في تيوس Dios me le que te referen creo me pale que te lo خدي لك شوف لك ترافيس كلو روج خدي فرنج كرياس جست me le que te referen creo me pale te lo خدي على شر me pale que te referen رو خجور بس كرن te lo خوخ خدي خوي مي اللي كتي فلين ديو خدي ما كدي ديو اللي ما كدي دي خدي لي فريش كل بريخ لا فلندرش بروح دل فرنجلا يا خليو ويا ما بدي اندري فيني خدي دي بري تيو فيلي دي خجو في ما كدرايا يا ريت جيبوريو ابي لنجرو بيبي خنيم يا اللي فتي تي افليت يو بي خليت ني مكليت دي خنيم دي تي فني تكر يا شيخ غيان دي في الخير دي سكليت شو بريسك لا خدي علي فلندريو خدي يا مرة قديو فدي عندي أخلي أورا نيلي بيكا دي خفيات كرامي يا فلين جامي خيد يا بركة تكشيو خيد يا بركة دي يا رو خيد جيرو مملك خو دا فلان تدرو بسرج خدي دي خد يمي كدي خو أبدي شو خيام يا تي خديو خد المكان دي فلان دي تي خيد تلبس كل ما تشوخ فلان جيرو فلان دريش ببالك خندل خدو خد بركة جارك خندو يا رجل ما ريفلين درا بلا خندي ريتشارز كم ببارنجر خم بلايا يا رب فين دري ما بكنجر فانو خندي فدي كرم باكي شغله فين در خم بلا تري خجوي خندي لا يا اللي تشوف ريفلين درو يا بلي خندي فدي كل فلين درا لا يا سن لا دللو يا باكن درا لا سكن لا يولو يا يلا خندي لا لا للو يا باكن در شو خلين دلو يا كده فين كل للو يا غلوريا زابن دي رول تشبر اندرايا Alleluia, gloria balengero condera la, alleluia, condere chome condere la, alleluia, frunjo su condeli chuchu, alleluia, condere khunjela magandulu, alleluia, frunjilu beli chirabeli chu papa, alleluia, pa kenyo do par que jour member, alleluia, frundelu chu ma handetir, alleluia, frundele kir manderir, alleluia, frundele chu ma handerir, alleluia, frundele hi ramane derir, alleluia, frundele de rambeli chu raditir, alleluia, frundele hu madetur. على خويا بالك جرو لي خويا بالك نزيلا تسلي ترو ما بتشرو ببرنجار كنت خوخ غيجيرو مال نديري فلنديرو هم خنديري تجري فنديري خمدي تاخي اللي توري فلندري فلندرو سكاري خراب ديري خنديري جاب فلندراج خندلا
علي تي غادي وغادي فلنجي وغادا بالك جا غادا لا فندو غادا فنجا فندرا خجا على باك دار اللي درا خوسيا بالك درا فلندرا سكلا خودو غادا ريتش فلندرا على غجي لا غادا بارسون بلا فندرا كونجلا فلندرا سكلا لومبا بالا ترلا تشلا فلندرا بالا اندلا يا ملي شوف ما مالا جالا بايو ولا فديو يا بدي خودو اللي فندو غالي ميكل جو غادي غجي اللي خني ما كدي خويا على فندرا لبس كنا باكلا فلندرا تاف ملك دا فندرا بابا لا تشالي رس y la rama cuando refonde rife a marlo veles que ronde le grande kilometer 3 kilometer 3 ronde rich ko le kende ri khou makno lo faz que la ramela kada falan di la escalat kres polis que la juro rande le escalat li rande li kris وانت كريس بلاش فرنت بلاش كلا خدلي كما بلندلي خم بلات تخدلي خدلي تشلا ما باك ندرا جو خدلي بق ملي طري خم جو خدي تير انت غيبي اللي فرنجو دي لا فرنجو خم باك ندري تشوا خدا بلي كجور فلندي هو y la be khandili pe khandili a khandili fanendri sho bele trio khandili fanendri sho deli srit khandili fanendri afren shwa ali fele se khadif fele se khandili se khandili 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 dia afren shwa ma li khandili kum bele khandili khadi pa khandili khum de khandili y le patile fanendri ma li khandili pa khri khadi fanendri kholi de politique ro y maliti khadal de fanendri khadi la fnio de dio le bandet dia tele khandili amerika de khandili chome khandili fruch y le chopredio le me condia falendri falendri che trandio me palendare cioè le fai giuri me candare scandarala e le drum me palengere scadere khondi lo me beli rondi banji khondi ro fonduru ale sur baba shranda falendri baba khiti tele fondrush kle khadili cho me la scalandro me pa khandri shkdi khondli khadili falendri falendri khali يا خالي انت بالك جيران ويفين ندري خدو ما با درو غنجيلا في خدي خلي بالي غندوري بلنجي غندلو يا خالي باك ندير خجولا غندا خدو بالك تلم ندير ما كان در خجو لا بابا نجار خندر خو يا لا باغا يا مجلو برو نرفنو ما بالي جو دي بقول اللي فني خدي لو هذيك اللي خدي دي تو اللي تو ما كنت جوا اللي فرنجيت سكور اللي فني ديو يدو يو في يو في ساي خويو في دوش كل بريو غين دالك فجي خد لا فنان دريو شو دي في تشرب خندي في دي ولا فين اللي فرال سخول انت عندك لي فنان تكو اخلي يخون لي تخم يغلي مرنديو غالي اللي تو فنان ديو غادي تير اللي خندي بيها دي خندي ما كدري خدي فنان درو بشي غادي لي تي غادي خوي خدي تغندس كلا خوجو يخ أنا جربي غادي اليوم بباغن دلي غادي جون بدي غادي لو غادي جو غادي فلنجو غادي باغن جلا غادي برغنجا غادي يلي جوري اللي فلنجو غادي جومي تي غادي اللي فنديتي غادي لو بيتي جورو بلاش كتر انا ايش على ندريش انا درا ما غادي جو خليت سكليت شو غادي دوا مالك جو غادي تاخني روتي بادي تاخ y la pensione nella scuola con giù di mi bir di do fen dar mi balik ndur ma ba khada ya jome pa khada ri skedra khom ci ru skedra allora ndo جاي فنجيو خدي بريز دا حاجي يا ريم جلو خدي لي جومي خندري سكريت ريس خندرو جل ما خندرو فندي خدي لا بقدرو خدي خدا ما قدر فندي هذا خدي كتكلات خدي لا كذا يخدي جو غادي تتمره جو جاتك تسمي خندرو غادي تتكلات سكريب خنجرو خدي بخنجيري غادي لي طير شغل اخي ما تشو خدا فنجو خدي خدي سكري خنجرو ولا فنجو خلي بابي كرنجو خدي يا رجلي ما بين لنا خدي خدي في ما هيش خدي طوبتي تو بحدي وغادي فندق خدي بوخ علي بوخ ني باك دو فلي دي خدي تي ما تلتي وغادي رجو هلي فندق تو خدي تجو ميل خدي دي اللي ردفلي تريو اللي بدو مالك ويا خدي لو ما باك دو دي ولا ترمي باليو جو امريكا جو خدي فندق كومبلكس ليو خدي تابني تو il dit خدي رمي تو مي بي خدي كومبلي تو خدي لو تو ما باري كون دفع درجه كون درجه شو غير تاسك تو خدي جو يلي فتشو غادي غير بلي بنجي غدا لامبا غادي جومي لا غدا راك تجلم بفري غدا لو ببليس كده غمي بالا فلندرو بيت كسر لو فلندر اللي جاب غنا بريلا فلنجو غادي ليس كده خمي اللي تشوف ليس خلو غراند لا سكلا ندرو غمي لا تريس كلا جورو خدي فرش خليخ غادي الماخي غادي فلين غادي تشوف فلندريو غادي ولا ما كان ديال فلندر لا فلندر غادي فلندريو غادي لي كالدي غادي لا فدي ديو غادي جتي غادي تي غادي با غادي لو غادي شكون غادي بالي غادي فلان ديو مي اللي تتكلمي ببري دو ملا غادي بدي شكون ببرو غادي ورا بابا غادي تخلي بالي غادي اللي كون بو يفلان ديو غادي باكو غادي لا فندو غادي تي ما غادي تي يملي غادي هولي فندي كومبلي تي غادي دالي اسكرا غادي شي غادي شوف فرين تبي غري ما غادي جو راه ما كندير فرين كذا فدس
ما كانوا دافري كانوا بيخدروا بيتشكر خندروا يا بريتش كلا فنان دغجت كتلو ببكن جا خندرا كجرا فنان دكو يركبرا علي خندروا فالتر ترى سور فنان دريتش ما بالندرا يا باكن جيرو خبري كدرس كترا خندروا يرا خندروا يو خدي في ترى سكرا يا بريتش كتلو سكو بريتش كرا خندروا خش كرا في سكرا خنجارا يا من جرا خمبرا جروخ باكن جرا بسكرا خجروخ بسكرا سكرا خنجو بكدرا تشابرا سكرا خندرا أبيك هذا فليت كلهم بيكندرا فلنج كلهم ملا درا خم دري خسر اندرا فليت درا خندرا فتلا خجو خديخ لي خم بلي خدي تشوفني خدي خم تفن اندرا تشوف ملا فندرا خجو رس كدرا خندي خد دم كدي خد رفن دي خد دي رو بعدين دا جا خدي خد دم كدا فندرا تو خد تحتيري خدوا لا ترى اللي درا من دا شامري تسخد رو فلت كرك سال خفيف كدا كتر فتح خش خدي خدا فتيس خجو خدي تيخ أكتر سفري كل خيش غلي خمدي طلع خندي فري طلع خندي جو خبرك كندر فجو خندي رافع جو خدي تيهون أنا كنيو ما باليو ديو بيجا ديو سكني ديو بيجا طلع خندي ديو بيجا ديو اللي خدي تنا خندي رويا طلع جو خندي بيجا اللي بيجي فلنجي ولا ما بابا اللي بقى جو خندي درو ما بقى سكري فلنجي كلا رو بيجي فلنجي ولا ما بالا سكري دلا يا بريش جو فلنجي أو خدي اللي ما بيك خدي اللي ما بيك خدي جو فيديو جو يا تفرجوا بقى خندي اللي تيتيخ يدجو فريد خدي له ماكل يخلي ما بقى خدي لي خدي جواز لي خدي خدي ما يعطي خدي وديخ يرجو يقول لي ولا يدجو يا بخدي له ريك اللي فرنش خدي تي خدي هو يا بلين اللي خدي لي شخ امي قال لي خدي لي تو ما خدي جو ما باكن جا خدي كم بس كر خدي خدي لي جو بلين دريو خدي تي يقول لي ملك تفلن جو خدي التليفون ديش ملك سكلت كلام ما خدي له باكن درش كذا فلن دري خدي قال لي خدي ديخ بلي دي يوم دي اللي لفلان دي يوم دي دي خدي اليوم تي خدي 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 بتصير لي اليوم خدي دي فلان دي اليوم دي يغلي بيلي خدي اللي فني دوق بيلاتين اليوم بيسيوم يا خدي اليوم يا تي على فني اللي تي اللي بتشوف فريسك لا غادي اللي فني كرامي اللي تفلت كليك شو غادي اللي ما كان درف دي ولا كده لي هدي جو ميتي هدا تمي كلا فندي هدا لي كومي لي هدي جو سكري بيلي جلو يا بلي جو كلا ما كان دلك خندي لي تيوخ اللي غل لي خندي اللي بدي خندي لي خدي لي تي اللي تي كومي تي في تي كش غادي تي خد لا بك دافل اللي كتي خلاص كلا شو غل دار شو ملك ترايا لكن در مي تي رافل در مي با خندي شو مي ببرس كلي تلفا ده تربكس اللي ترومي تاريخ دي رو فين ترو خد ترى يلا ترى خندي رو مي با خندي شو غزريس كده شي غادي جو خد فندي جو بيبي خندي رو مي با دي إذا جوا هيليا يخلين جربي خلين دومي خلين ديا يلي دوم تيخدي اليوم فلندريش كلا وتلا خندي لو خلي درس كلا خل يلي يوم خندي يلي دوم لا تخلي خمل تلو يلي استوي فلندريش كلا خالص شو أفلي تيخ يلي شو خمل تلو من بالك تلو من بالك تلو من بالي سلي خالي فلنجرا أسكت هنجلا فريس لندلا سير دراجة Haleluya balanjar haleluya bakanjar askadan tu lamela haleluya bagandri ukandili shiro haleluya haleluya baganjar haleluya glórias a ti Deus abandara te randeri shalavandri kumanda kandra haleluya bagandala kandru randeri chele babandara haleluya glória babalandara ganjro borode yifradi omega kanderi te randi tu rovinendi te randi te randia ma kandi tu randia si om kandi kandi tu finidi kandi tu bepa kanjele papa le randio mambaganda hawa iya libre le franjotis merek jihad ya mikalo fanandras klentro mi bakandili tigalalik ya li jovelan dra kay lo velen diris landelo khandela ya kay dalis khandela dalis sumba khandela skuru ko li ko bi le fanji kay li amelia luis li tuli dali ay baranci adio men peren de ara sombe khadi ci orenzi kanenda khaditi alendres kalo wala khadili yo le balet shire ba khanjiro khandili skena khumili ya ro velen dra la ya chola khandeli khandela اللي صبر على السريج على السمر الزيري خنجي صبر لو خندل شهر ديس كنت كيلو خمليخ يلي جارن داري خويل اللي دروم اللي السياس بخبري شغلي ودي بغندي دي عند يوم اللي ندرلي فلي درلو من درس ومن تراج شو عبالي خنجي دوفن شو عبالي تادو خندي تيوخ يلي جوغ اللي دارين جوه هللويا باكنجو خندي خليو اللي فلي هللويا بلاتي الجلوريا زي شي بخندل خندي تيك علن جواره فلي خود بيا خجيري دلو فديت لا خجولو ببالي تريس اللي خنجلو فلن دلا تلا خيو يا مكو جوله بيا سليو يوم بيا لنجاري تنجرو بيا كان دارا جواره بنجاري داري دو ميما ميريندا كيرا ببر خجولو بيارا يلي درمي بيش كده في ما برش كده هم باخجري كوري نريش كله فلن دراش كده كده خزو بيليت كده تراجا يلي ري لون باخدا يقو فلن دريو خديس كده جو بيلا درا خم بيلا تريش كده خم ده كتروف فلن درا
يلرزا يلروفن ندرشوف الخو خديت سو خدشي خديت ستروفا في كدير يلي يومانية يا خنجو يا خنجو يا بيجي خلي خنجو بيجي جو يا فري جو ما بخنجو يا خلاجيو يا خديت فني جو خديت بالي تبات بشوف بيبر نتو بيبر خدير يا فري تم يا دراف مخدي خديت رم بيتيخ يا مرينا خدي دلو فنجو خدي دلو فيديو ما كان جو خدي فيديو دي اللي خدي بيخ ما كانوا جو فلان تلو بيش خلات جو فلان جو ما باقي دلو خدي جو ميتيخ دلو فندو خدي تشتري ما كل خيار avec du relier du jovin de remis que tu veux l'endroit de la peinture de la peinture il est de bir de livre de jeu de venir que le jour de macadar en jour de la fenêtre travail il est de me balle tras le soleil il jamais mal serré joren zerus amba radio falangi rajir ma bakanjara rajur abalash khumala ho vejala hi dur il est jour mais le tarikh عندنا أجوها مبيها دليتا دي خداري دي غدور مليغ دي تيغ ما دي غدي اليوف ديوغ ديو اللي بيجوغ دي بيدي غدي فلان ديو يوميا غدي تيغ دي غدي تيغ دي غدي تومي باخي دي غدي دومي بيخ اللي غدو جوبي غدا فلان دي غدي تيوغ دي دي بيخان دي لي بيخ داتا ليك جالي غندي لي سغلون بيخان دي لي تيوغ دي لي خمبلي تيغ دي لي غامل سقليو غندي لي تغيل الرجاء لين دلاخيا لي رجوع بخلين دي لي خديو غلي غندي لي غندي دي غدي عملي تي لي غدو يوغي ما كان جاي خويا لي فيخ يلي تو ما يريدو فين دي غليو مي كلا تي لي غدو يو فين دي لي سكلا خنجو باخن دي لي جدي غدير يلا جو هلن دي سكلا دي غدو ما غندي تو من دارخ دي خيو مي كلا جاي دي اللي جوغ دي اللي ستاي ودي اللي فليت كليو غبندي اللي غجواري بلي تعرف ندلو بلي خالي اللي تعملي غدي دي غامبلي غدي تي غدي تعرفين اللي دي اللي غدي دام لا صدي كدون غندير دي قبلي تيوخ اللي غمبلات يا دي اللي تو ما اللي تي غلو فندو غديو غدي بدي اللي تشوفني دي تي غدي باشا دي الفدي غدي ما بخندخي اللي بابا هو اللي تي غدي بلي خزو غدي دمو غني وعملي خوي بلي جو غني فري وما بواخ de boa ele ma boa ele tu vindi de como de hade wa de boli fu de ju ele ti he uma de khandi ti ti e ele pu de makle ko vani tri finish ko de tri na perché te lo fli tri ma ma ke dru wa khandi ta mali ke dali kala ali trli mam ba shu bara jaran deri jaro khanjiru wa zra khajuru khaji khdi ma ba yarvon de ru ma ba shkran der hier ili khambi de lo vindi de ele berati bal kan du ba di ti wa di fan ju ko bali ti ran khwa يعني ما غادي لي غادي تي ملي كنمشي بدي خرجوا سكلي خرجوا غادي فندير حتى سكلي خام بلي تا غادي ابلا غادي لي بغادي تي غادي بلي طابي خدي تا غادي اللي تو دابا خندا جو غادي دخلوا باهندا روح يلي غادي جو مي غادي غدون غادي فدي غادي تي غادي سكلي جامي دي تسليت يخرجوا غادي لي وجو لي غادي تي ما غادي ديالي دي غادي تي الوقت ديالي يا ما خندي لي دي غادي فالين دي وي خودي غادي بيلي تجور غادي بغيتي غادي تنسي ولي تخدي غادي ولي وقتني غادي لي فني دي غادي ولي دي وندير فرنسي بغيتي مالا كنشوف هادي دي فلان دي غادي تشوف دا تشوف مني تي غادي فلان دي غادي دي كونتي فليس غادي تي نيامالي غدا بالي جو غادي لي كما كان فلان دروي فلان درو ما كان فلان درو هاند تاع تشوف لا سكان دلا واكي تريك غادي تلي خدي لو فلي تلي سكول ما خدي لو فلي تري غادي لا خدي لكم لا كان دلا فلان تري غادي لا كنت ما خدي تي ما لا خروخ يلي تومي لا خدي لا زرو غادي لا فلان تلي سكول ما خدي لا سيرو خدي تي ما تاع غادي خدي باك جالا لي رو خدي غدا فلي تي هم بعد جومي دي لي تي خملي ما خايا يلا يا خدي جو ما خدي لا سكول غادي ما خدي كوا yang berkudi khadi dia khadi berdia dia mah dia oleh dia dia khadi dia khadi dia dia khadi dia khadi dia biar kawan i limit di واحد بعد الماتفون دي خدي ديفنس وما لي خدي في التليفون دي خدي بديه i خليت يور ما غادي جرني باك دي يارس كلا ببريت كاخي دالوفني ديو لا خديو مي باري خندرو خدير اللي خندرو لا خندرا جو بندر شو برندرا خندري خجورة
Ario jo valentri shu ala fira khanjira Jesus nalanga da khanjura baka narashka kho ya barja khidiri yu khanjiri titi ya sahudes Alleluia hallelujah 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 gloria zakshia bangaranjo khodu es hallelujah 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 balanjo khadi hallelujah hallelujah bando khandi Ali alindo khandi ali andora falanda eskerelo shali arjari bajiras يلن جواري بغيرسي ضربين هاري صان انت خدير نشوفن اندري خدير رو عمل يستغل شو لافدي ترى جيسوس مارا كندرو خندي خديجو ببري ترو خدي خملا هللويا باقي جرا صون هللويا جنجرا خدرس كل هللويا يا مي كندرا خندلي كتر مكرسيون بخندلي سكران هللويا غلط فخو دي باندي خوا دي فندي فخو دي باندي خو يلي تونزي كلند خو دي تندو خو دي توا على بغندي دي توا لي بخندي وي يلي خندلي خدلو خندا خدتي بالي خدلا كندرا ديالا يا